A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo, dauh dauh se yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Longx hnyouv haic oc. Ih hnoi mbuo maaih ziangh hoc longx nyei yiem naaiv duqv buangh doic. A'hneiv mbuo dauh dauh dongh wuov mbuo mv la'kuqv. Mangc gaax se gorngv mbuo maaih gorngv waac nyei ga'naaiv, mbuo longc gorngv waac nyei ga'naaiv muangx duqv nyei orqc. Yiem Facebook yaac maaih, yiem YouTube yaac maaih. Da'faanh mbuo maiv nangc hiuv fai lorz maiv nangc buatc nor, tov fu'jueiv tengx mbuo mbienv mangc gaax, paan mangc gaax, baan lorz nor haih lorz duqv buatc nyei orqc. Se gorngv mbuo lorz buatc daaih liuz, mbuo jangx jienv ninh mbuo yietc norm yietc norm ga'naaiv naaic ninh mbuo maaih ziangx yietc norm ga'naaiv hnangv benx ninh mbuo ganh nyei. Mbuo yietv buatc norm ga'naaiv mbuo ziouc hiuv gorngv, o, naaiv dongh mv guanh nyei niaa nor, mbuo ziouc maaih dorngx bun mbuo zatv gorngv zunc jienv ninh mbuo mingh fai gan jienv ninh mbuo mingh. Se eix leiz se mbuo zanc-zanc oix muangx ninh mbuo nor, mbuo hnangv nor ninh mbuo haaix zanc cuotv ninh mbuo haaix zanc fungx daaih bun mbuo, mbuo ziouc zanc-zanc mv piatv orqc, haih duqv muangx jienv mingh. Mienh muoz-doic, dangh mbuo mangc gaax, ih hnoi mbuo gorngv taux deix ndau wuov, mbuo mienh oix zuqc zanc-zanc donv jienv mbuo ganh, liuz manc-manc samx, manc-manc caeqv, manc-manc mangc gaax, yietc kang yietc kang nyei hnangv nor bun nqoi orqc. Mv dungx yietc zungv zorqv hlorv zunv daaih fai nzutv zunv daaih, zoux bun mbuo zungv mv cing mv coqv nyei wuov nyungc waac orqc. Mangc gaax dangh mbuo gorngv jiex mbuo mienh nyei waac, mbuo mienh gorngv, fengx jienv buoz-zaux. Fengx buoz-zaux nyei mienh aah, bun cing gorngv mv zoux gong, buoz-zaux mv nanv haaix nyungc ga'naaiv, zuov kungx-sin hnangv. Mingh haaix ndau kungx fengx jienv buoz-zaux mingh hnangv, yietc nyungc yaac mv dorh. Naaiv ninh mbuo gorngv taux mienh lueic mienh fai aengx gorngv taux ndau wuov douh ganh duqv longx nyei mienh, nzengc-nzengc hnangv nor zoux. Hnangv zinh ndaangc mbuo gox deix baan orqc, mbuo mingh ndiangx mingh ndeic nyei mienh, nor gorngv lungh ndorm aeqv, m'sieqv dorn nyiex jienv jui, dapv ga'naaiv buangv nzengc, hnaangx-caeng haaix louh lo haaix, nzuqc lo haaix, nyungc-nyungc bienh nzengc, mv baac m'jangc dorn hnangv deix nor, fengx jienv buoz mingh hnangv, yietc nyungc yaac mv tengx nanv wuov nyungc orqc. Naaiv mbuo gorngv taux fengx jienv buoz-zaux mingh hnangv, fengx jienv buoz mingh hnangv, mv zoux yietc nyungc, se mienh lueic mienh wuov nyungc wuov. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Liuz dangh mbuo aengx daaux nqaang daaih liuz aengx manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Laengz zingh Ziouv ceix ziangh maengc bun mbuo. Oix zuqc hiuv duqv ganh nyei maengc, maiv hiuv haaix hnoi mbuo zuqc daic. Oix funx haaix nyungc benx jaaix yiem mbuo, haaix nyungc maaih jaax-cin yiem mbuo nyei maengc. Kungx Yesu haih bun siang-ziangh maengc. Oix zuqc dingc heuc gan Yesu, siev jienv ganh nyei maengc gan Ziouv. Hnoi-hnoi ndaam jienv ganh nyei ziepc nzaangc jaax, yaac diex jaax. ganh nyei ziepc nzaangc jaax, yaac diec jienv gan jienv Ziouv Yesu mingh. Mbuo cingx haih mingh taux tin-dorngh guoqv. Mbuo zuqc maaih hnyouv hnamv mienh, longc nzengc hnyouv hnamv ganh muangx daaih. Dongh diuh hnyouv yiem mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Oix zuqc ziangh bun Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv. Mbuo nyei maengc cingx haih maaih njien-youh. Ziouv dingc mbuo maaih nzunc zuqc daaih, buangh Ziouv zuqc siemv fai duqv zingh nyei yiem Ziouv. Mbuo muangx baac nzung liuz nzunc mbuo gorngv taux ndau wuov, oix zuqc zanc-zanc donv jienv mbuo ganh, fai oix zuqc manc-manc yietc nyungc yietc nyungc nyei mangc longx, zieqv longx wuov nyungc wuov orqc. Mbuo gorngv taux se gorngv mbuo mienh buangh fai haaix nyungc sic yaac baac, mbuo zuqc mv dungx gaengh huaang. Huaang jiex ndaangc mingh nor haih zoux bun mbuo dingc dorngc, laaic dorngc fai gorngv dorngc waac nyei. Mbuo zuqc huaang jiex ndaangc naaic ziex nzunc, hnangv jangx mbuo muangx mienh gorngv waac, mbuo muangx zungv maiv gaengh setv, zungv gaengh hiuv dingc gorngv mienh gorngv naaic se hnangv haaix nor. Mbuo ziouc caangv dau ndaangc, caangv gorngv ndaangc. Aav dangh ziex nzunc dongh waac mbuo gorngv nyei waac naaic, zungv zoux bun mbuo ganh haiz nyaiv nyei nyuav, bun mbuo zuqc manc-manc dangh. Maaih haaix nyungc mbuo mv duqv gaengh zoux haeqv mbuo ganh jiex ndaangc orqc. Liuz manc-manc dingc nyei ndaangc, hnamv ndaangc gorngv naaiv benx haaix nyungc, liuz mangc gaax, oix zuqc hnangv haaix nor zoux, weic mbuo ganh mv zoux dorngc sic wuov nyungc wuov. Mbuo zuqc donv mbuo ganh se mbuo mv dungx zoux bun mienh baaic hmien. Zanc-zanc haaix zanc zuqc donv jienv mbuo ganh gorngv, mv gunv yie oix gorngv haaix nyungc, yie oix zoux haaix nyungc, yie oix zuqc jangx jienv gorngv, yie zoux naaiv yie mv zoux bun mienh baaic hmien nor, yie cingx daaih zoux. Yie gorngv naaiv yaac mv zeiz gorngv bun mienh baaic nor, yie ziouc daaih gorngv. Weic zuqc mbuo mienh haih gorngv, mbuo haih hemx gauh camv mbuo ceng orqc. Mbuo gorngv naaic nzengc-nzengc camv mbuo. Se gorngv mbuo zuoqc nyei mienh nor, mbuo nzengc-nzengc camv mbuo haih hemx mienh, haih ngopv mienh, haih gorngv doqc mienh, mv baac mbuo mv ceng mienh. Caux ga'nyiec nyei mienh dongh waac mbuo mv zuoqc nyei mienh nor, mbuo nzengc-nzengc camv haih ceng mienh, haih laengz zingh mienh. Maaih haaix nyungc horpc deix mv horpc deix mbuo yaac mv gorngv, mbuo yaac mv ngopv ninh mbuo. Mv baac caux mbuo ganh nyei mienh nor, mbuo hnangv deix nor, hec jiex, siepv jiex, maaih haaix nyungc mbuo gaanv jienv gorngv, gaanv jienv hemx, gaanv jienv guaix ndaangc. Mv baac gengh zien mbuo gorngv, mbuo zuqc zanc-zanc mbuox mbuo ganh, donv jienv mbuo ganh gorngv, mv duqv gaengh huaang oc. Mv gunv maaih haaix nyungc yaac baac, aav dangh mangc gaax. Aav dangh mbuo mangc gaax, mangc ndaangc, oix zuqc hnangv haaix nor mbenc, oix zuqc zoux haaix nyungc ndaangc, muangx dangh cing-coqv ndaangc. Mv zeiz gorngv muz-muz cu-cu nyei la'guaih zoux jienv mingh oc. Aav dangh mbuo zoux dorngc sic, mbuo ganh haiz zorqv mv nzuonx daaih fai hnamv mv nzuonx daaih. Mv gunv mbuo buangh sic longx fai ciouv, nyungc-nyungc zungv haih jiex jienv mingh fai haih jiex nzengc. Mengh dauh mbuo buatc jiex nyei fai? Zinh ndaangc maaih mengh dauh mengh hoc nyei mienh, ih zanc mv yiem aqv. Ninh nyei fu'jueiv yaac mv haih nzipc jienv ninh hnangv ninh nor maaih mengh dauh. Ninh mbuo nyei mengh dauh jiez gorn za'gengh maaih mengh haic, haaix dauh yaac hiuv duqv ninh mbuo. Mv baac ninh mbuo nyei mengh naaic manc-manc jiex jienv mingh, jiex jienv mingh, jiex taux siang-mienh mv baan zungv maiv maaih haaix dauh hiuv duqv ninh mbuo. Daaih buatc ninh mbuo caux mienh fih hnangv nyei. Ninh mbuo mv zeiz gauh yaauc, gauh longx, gauh butv zoih wuov deix aqv. Mv baac dongh wuov mbuo yiem jienv nyei ziangh hoc, dongh mbuo wuov seix mienh haaix dauh yaac hiuv duqv gorngv, mv buonc mienh za'gengh butv zoih. Mv dauh mienh naaic za'gengh benx domh loz-benv. Nyungc-nyungc zungv haih jiex oc. Hnangv naaic mv gunv ih zanc mbuo zoux nyei gong mbuo maaih mengh dauh. Ih zanc maaih mienh a'hneiv mbuo, taaih mbuo, mv baac jangx jienv oc, mbuo nyei mengh dauh naaic zungv haih jiex nzengc nyei, mv haih yietc liuz caux mbuo yiem. Aengx maaih nyungc haih jiex jienv mingh fai haih jiex nzengc se gong. Mv gunv ih zanc mbuo zoux gong ndongc haaix longx, mbuo nyei gong ndongc haaix nyei yaauc, mv baac gong naaic mbuo zoux jienv mingh, dongh hnoi mbuo gox jienv mingh, lauh jienv mingh, aengx maaih siang-mienh haih daaih div mbuo, Aengx haih zoux daaih aengx gauh longx mbuo yaac maaih. Zoux daaih caux mbuo fih fih hnangv hnangv yaac maaih. Mbuo mv haih gorngv. Hnangv naaic gong yaac haih jiex nyei. Aengx maaih yietc nyungc se ziangh hoc. Ziangh hoc yaac haih jiex jienv mingh. Lungh ndorm da'faanh mbuo mv kangv jiez sin. Mbuo njangx dangh, ngaih dangh, aengx zuov dangh, aengx hitv dangh kuonx. Ziangh hoc jiex jienv mingh, aav dangh aanx mi'aqv. Meih zoux haaix nyungc yaac zoux mv hingh aqv. Ziangh hoc yaac mv yietc liuz zuov mbuo. Ziangh hoc maiv haih zuov. Haaix nyungc mbuo corc buatc mangc mv hiuv nor, corc buatc jangx ninh dingc nyei, dingc jienv wuov nor. Mv baac ziangh hoc naaic ninh jiex jienv mingh. Da'faanh ih zanc meih maaih biauv, meih se mangc gaax meih nyei biauv ninh dingc nyei fai? Da'faanh ninh yietv nzitv yietv nzitv ninh daaih nditv jienv mingh, mv kang liuz jiex mv kang, mv kang liuz jiex mv kang. Fai ninh mv maaih qiex ninh guinh jienv mingh nyei, ninh daaih mv dingh dangh nyei orqc. Mv dingh liouh nyei hnangv nor guinh jienv mingh. Naaiv se ziangh hoc. Ziangh hoc se benx yietc nyungc dongh mbuo baeng mv duqv, liouh mv jienv, zorqv yaac zorqv mv duqv, weic zuqc ninh maiv haih dingh. Ninh daaih zuqc jiex jienv mingh. Ziangh hoc yaac haih jiex. Hnangv naaic meih oix zoux haaix nyungc oix zuqc gaanv zoux. Mv dungx gorngv, O, naaiv zuov dangh maah. Manc-manc dangh mv benx haaix nyungc. Gengh zien mbuo zuqc gaanv nyei, weic zuqc ziangh hoc ninh za'gengh, ninh mingh jienv mingh ninh mv gunv mbuo lorqc. Mbuo zoux hingh mv hingh ninh mv gunv, ninh daaih mingh jienv ninh mingh. Ninh zoux ninh nyei gong, ninh mv dingh liouh nyei zoux. Mbuo ganh oix zuqc donv mbuo ganh. Ziangh hoc jaaix, ziangh hoc jiex mingh, mbuo zorqv mv nzuonx. Mbuo yaac mv haih siou jienv dieh hnoi longc. Mbuo yaac mv haih maaiz, mbuo yaac mv haih dorh mingh dangv jienv, gorngv, Ov, meih duqv gaengh mingh ov, zuov dangh yie. Yie aengx bueix dangh ndaamv norm ziangh hoc, yietc norm ziangh hoc. Aav dangh yie aengx bueix aanx liuz, nqa'haav aanx yie daaih maanc cuotv jauv. Ninh mv zuov meih orqc. Meih ganh oix zuqc tiux taux hingh. Meih ganh oix zuqc gaanv taux hingh orqc, weic zuqc ziangh hoc naaiv benx yietc nyungc za'gengh peix fuc haic. Mv gunv butv-zoih mienh, mienh jiemx mienh, mbuo daaih maaih deix ziangh hoc fih hnangv nyei orqc, fih mbuoqc nyei, yiem gorngv meih hnangv haaix nor longc. Meih ziangh hoc yietc hnoi jiex naaic meih zoux haaix nyungc? Yietc muonz lungh njang meih duqv deix haaix nyungc? Taux hitv nyei ziangh hoc meih duqv hitv nyei fai? Zoux gong nyei ziangh hoc meih za'gengh duqv zoux nyei fai? Fai mbuo bueix njormh, mbuo longc ziangh hoc, longc taux horpc, longc daaih bun ninh za'gengh jaaix nyei. Mv dungx la'guaih guangc ziangh hoc zoux henh mbienx, zoux naaiv zoux wuov, zoux mv cuotv haaix nyungc. Meih zoux duqv cuotv yaac daaih yietc hnoi jiex mi'aqv, zoux mv cuotv yaac yietc hnoi jiex mi'aqv. Weic zuqc ziangh hoc ninh mv gunv haaix dauh, ninh mv mangc haaix dauh gorngv, O, mv dauh naaiv zoux butv-zoih mienh, zoux domh leiz-beiv niaa, yie oix zuqc zuov dangh ninh. O, mv dauh mienh jiex mienh niaa, yie mv bun ninh buangv yietc hnoi, yie bun yietc aanx gaux aqv. Ninh mv hnangv nor zoux, ninh yuonh nyei orqc, ziangh hoc nyei jauv naaiv. Hnangv naaic jangx jienv ziangh hoc yaac haih jiex. Aengx mbuo nyei zinh zoih ni, zinh zoih yaac haih jiex. Ziex dauh butv-zoih mbuov, ninh mbuo nyei seix mv gaengh muonv hnangv, zinh zoih zungv haapv jienv mingh, zitc jienv mingh. Aengx siang butv-zoih mienh yaac gunv zoux gunv camv. Dongh zinh ndaangc mbuo buatc ninh mbuo jiemc kouv ga'naanh nyei, ih zanc buatc ninh mbuo haih lorz duqv nyanc lorz duqv hopv, haih mbienc nyei. Dongh zinh ndaangc mbuo buatc ninh mbuo butv-zoih gau, mv maaih haaix dauh ndongc ninh mbuo. Mbuo jiex ninh mbuo gaengh ndaangc mbuo zuqc haiz nyaiv gau, maiv doic jiex. Zuqc lorz jauv wingc, ndongc haaix go mbuo laengz wingc go nyei, mv oix bun ninh mbuo buatc mbuo, mbuo haiz nyaiv haic. Mv baac zinh zoih yaac mv yietc liuz caux mbuo yiem. Mbuo maaih zinh zoih nyei mienh, mbuo yaac daaih maaih jauv bun mbuo longc gau mv fiungc aqv. Daaih hnangv jangx gorngv nyaanh mbuoqc tong nyei. Nyaanh naaic maaih diuc hnangv mienh gorngv nor, nyaanh bieqc mienh hiuv nyei, nyaanh cuotv mienh mv hiuv. Nyaanh naaic gengh hnoi-hnoi maaih jauv cuotv nyei orqc, mienh mangc mv buatc, mienh mv hiuv nor, hnangv jangx mbuo mv maaih dorngx longc nyaanh. Mv baac za'gengh zien mbuo gengh haih maaih dorngx longc gau. Mbuo zungv mv la'guaih maaiz ndau pa'li pa'laaix nyei ga'naaiv. Mbuo yaac mv la'guaih haaix nyungc oix longc ziouc longc mv zeiz. Mv baac zinh nyaanh ninh daaih hnangv Ging-Sou gorngv nor, ninh haih cuotv ndaatv, ninh haih ndaix faaux gu'nguaaic lungh, ninh haih ndaix biaux nyei. Weic naaiv, mv gunv ih zanc meih maaih jienv, meih haaix nyungc-nyungc maaih nzoih mv baac jangx jienv oc, zinh nyaanh zinh zoih yaac haih jiex nyei. Nyungc-nyungc haih goiv yienc, nyungc-nyungc sic haih goiv. Mv baac ninh gorngv kuv sic, kungx maaih kuv sic hnangv dongh wuov haih yiem duqv lauh jiex. Mienh haaix dauh buangh zuqc mienh tengx jiex mbuo nor, mbuo yietc liuz haiz mv la'kuqv. Haaix zanc yaac haih gorngv taux, haaix zanc yaac oix saauv bun mienh muangx. Kuv sic nyei jauv weic lauh jiex. Lauh mv baac daaih yiem duqv taux mbuo nyei seix, taux fu'jueiv nyei seix, dongh mbuo gorngv bun ninh mbuo muangx. Jiex mingh wuov douc yaac mv maaih haaix dauh hiuv aqv. Mv gunv haaix dauh ndongc haaix benx kuv mienh yaac mv maaih haaix dauh jangx ninh mbuo. Mbuo zuqc donv mbuo ganh nyungc-nyungc zungv haih jiex nzengc. Mbuo nyei mengh dauh, mbuo nyei gong, mbuo nyei ziangh hoc, mbuo nyei zinh zoih, nyungc-nyungc zungv goiv jienv mingh, yienc jienv mingh. Mbuo ganh yaac fih hnangv nyei, mbuo hnoi-hnoi goiv yienc jienv mingh. Hnoi-hnoi mbuo nyei maengc, mbuo nyei sin zaangc wangc siangx nyei jauv, mbuo nyei ndopv lunx njorngh nyei jauv, mbuo nyei nyaah henv nyei jauv, mbuo nyei m'zing nzang nyei jauv, mbuo nyei normh laic nyei jauv, caux mbuo nyei nzuih, mbuo nyei mbietc seix mueiz nyei jauv, ninh manc-manc jiex jienv mingh, jiex jienv mingh, mv baac mbuo mv hiuv. Zuov deix taux mbuo hiuv nyei ziangh hoc mbuo zungv haiz siou mv nzuonx daaih aqv, zeiz nyei fai? Mbuo lunx nyei ziangh hoc mbuo m'zing haaix zanc yaac haiz njang laic nyei. Buatc domh mienh gorngv m'zing mbuov, mangc mv buatc cunx sim, mangc mv buatc tiuv njimv. Mbuo yaac haiz mangc mangc mv maaih duqv ndongc naaic nyei, mbuo yietv mangc mbuo buatc mi'aqv. Fu'jueiv zoux sic siepv, mv baac ih zanc mbuo gox daaih, mbuo zoux hnyungv yaac gauh donc deix, buoz-zaux gauh njiem deix, zoux hnyungv yaac buoz gauh zinx gauh nyaanh. Zinh ndaangc mbuo nyaah henv nyei ziangh hoc, haaix nyungc ndongc haaix ngaengc, mbuo nyanc duqv nzengc. Ih zanc mbuo gox daaih, nyaah cueix, ca'bouc ngaatc haaix nyungc ngaengc deix zoux mv horpc, nyaah haic mbaeng, nyaah haic nauv. Mbuo hiuv nyei ziangh hoc nyaah zungv daaih nquaqv aqv, fai zungv oix zuqc baeng guangc ziex norm mi'aqv. Mbuo se daaih hiuv duqv gorngv, o, naaiv ih zanc mbuo mv baac mv hnangv zinh ndaangc nor. Mbuo nyei normh yaac gunv zoux gunv lorz. Mbuo nyanc ga'naaiv nyei jauv zinh ndaangc buatc haaix nyungc nyanc duqv, nyanc duqv ndongc wuov nyei henv, ndongc wuov nyei kuv. Ih zanc ninh tiuv mi'aqv, ninh mv hnangv nor. Hnangv naaic mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv gorngv nyungc-nyungc zungv goiv yienc jienv mingh. Mbuo ganh nyei sin zaangc yiem faix nyei hlo daaih, yiem hlo daaih liuz gunv zoux gunv gox. Ninh mv zeiz mbuox mbuo ih hnoi yie gox mbuoqc naaiv, nyauc ndongc naaiv, ninh mv gorngv. Mv baac ninh manc-manc nyauc jienv mingh, manc-manc gox jienv mingh. Taux mbuo hiuv duqv nyei ziangh hoc mbuo buatc mba'biei baeqc, m'zing yaac mangc mv zien, mangc haaix ndau yaac mbuov, mangc haaix ndau yaac buatc mbiouh mbiouh wuov. Mbuo gaav laaic za'gengh gorngv nuiv dangh liuz nor njang aqv. Nuiv liuz yaac mv njang. Hnangv deix nor zoux yaac mv haih hnangv loz nor. Hnangv mbuo ganh mv dungx la'kuqv, oix zuqc zanc-zanc donv jienv mbuo ganh gorngv nyungc-nyungc jiex jienv mingh, jiex jienv mingh. Nyungc-nyungc zungv haih jiex nzengc oc. Mbuo nyei maengc yaac haih jiex nzengc. Mbuo jiex liuz mbu'ziex seix mienh aqv. Taux mbuo mv doic mienh, mbuo zungv ziangh duqv ndongc nor aqv. Mbuo aengx haih yiem duqv mbu'ziex hnyangx. Taux ziangh hoc mbuo jiex liuz, lungh ndiev daaih corc yiem jienv nyei. Weic naaiv mienh muoz-doic, mbuo maaih maengc ziangh jienv naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, mbuo zuqc zanc-zanc donv mbuo ganh, zanc-zanc kuinx mbuo ganh, mv dungx zoux haaix nyungc jiex ndaangc dongh wuov mbuo horpc zuqc zoux nyei jauv. Maaih nyungc nor gorngv taux se gorngv Tin-Hungh ceng, Tin-Hungh ceng nor, haaix jangx benx nyungc longx haic nyei jauv. Se gorngv Tin-Hungh a'hneiv meih, mv gunv lungh ndiev mienh yietc zungv zungv oix mborqv baaic meih, mv baac hnangv haaix zungv mv haih nzengc. Ndongc haaix zungv Tin-Hungh oix liouh jienv mbuo, liouh jienv mbuo nyei douh zong, liouh jienv mbuo hmuangv doic. Mbuo zuqc hiuv duqv gorngv zoux nyei nyungc-nyungc bun Ziouv a'hneiv. Se gorngv lungh ndau nyei Ziouv a'hneiv mbuo, naaiv za'gengh benx a'hneiv haic nyei sic. Mbuo ganh mv dungx la'kuqv gorngv nyungc-nyungc maaih Ziouv nyei. Mbuo baamh mienh mbuo zuqc kaux wuov dauh Ziouv. Maaih nyungc nor gorngv mbuo mienh aah, jangx jienv kuinx mbuo ganh, donv mbuo ganh yaac zeiz, baav mbuo ganh yaac zeiz, maiv dungx ba'laqc zoux duqv guai jiex ndaangc. Se gorngv mbuo zoux duqv guai jiex ndaangc naaic, dangh mbuo yietv zoux dorngc sic daaih nor, mienh jatv mbuo, mienh huotv mbuo, fai mienh a'hneiv haic faan mbuo, mbuo zungv mv maaih deix sic gornx nyei orqc. Za'gengh mangc haaix yaac mv zeiz nyaiv haic. Jangx jienv mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz oix zuqc henv. Se gorngv mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz mv henv, ninh haih zoux hoic mbuo nyei ga'nyiec nyei sin zaangc mau, sin zaangc ziang naaic maiv wangc siangx. Naaiv yaac oix zuqc hiuv duqv orqc mbuo mienh. Mbuo guai mv nzengc lorqc. Mbuo guai nyei jauv mbuo mv zuqc zoux cuotv daaih bun mienh buatc gorngv, yie za'gengh haih haic oc, yie za'gengh guai haic oc, mv diuc jauv naaiv maiv maaih haaix dauh ndongc yie. Ba'laqc zoux duqv jiex ndaangc haic nor, dangh meih yaac mv maaih doic haic orqc. Liuz maaih yietc nyungc dongh mbuo zuqc donv mbuo ganh, se mbuo mv zuqc hnangv mienh. Mbuo mienh aah, mbuo dorh mienh da'beiv orqc, domh mienh yaac dorh mbuo nyei doic da'beiv mbuo, dorh mbuo mingh beiv mienh, zorqv dauh mingh beiv dauh. Mv baac gengh zien nor gorngv longc jienv jiex mbuo zuqc hiuv duqv mbuo ganh se benx haaix nyungc mienh. Weic zuqc mbuo mienh se haaix jangx, Mv zeiz longx nzengc, hnangv gau mbuo gorngv nor, mv zeiz longx nzengc, yaac mv zeiz waaic nzengc. Weic naaiv nor, ziex nzunc mbuo buatc wuov dauh mienh, mbuo oix hnangv ninh. Mv baac gengh zien mbuo mv haih hnangv ninh lorqc. Gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei fangx zeiv, gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei eix, gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei banh zeic. Ndongc haaix oix hnangv zuotc nzengc mv baac mv haih hnangv nzengc. Mbuo ganh zuqc hiuv taux norm dorngx orqc. Mv zuqc zuangv nzengc mienh. Da'baav mienh aah, oix hnangv gorngv zien naaic zuotc nzengc. Ninh hnangv daaih nor zorng-zuqv, ninh zorng-zuqv daaih hnangv haaix nor yaac zuotc. Ninh nyanc haaix nyungc yaac gan jienv nyanc. Ninh gorngv waac hnangv haaix nor mbuo yaac zuotc jienv gorngv nzengc. Naaiv se mbuo zuotc daaih mv baac maiv haih hnangv nzengc. Ndongc haaix maaih norm hnoi zuqc daaih meih ganh zien-zien nyei wuov dauh mienh zungv oix cuotv daaih, weic zuqc mbuo zuotc nyei jauv naaic ninh maiv haih yietc liuz caux mbuo yiem. Maaih yietc nyungc mbuo oix zuqc mv dungx la'kuqv jangx jienv se mbuo oix zuqc gamh nziex yaac taaih Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo mv zeiz gorngv kungx oix haaix jangx zoux fai oix hoqc la'haaix hnangv, mv baac mbuo zuqc mangc ninh nyei maengc. Ninh nyei maengc se benx haaix nyungc maengc? Se gorngv mbuo zuotc ninh fai mbuo taaih ninh, Ziouv oix ceix fuqv bun mbuo. Mbuo mangc ninh zoux nyei, mangc ninh gorngv nyei, ninh gunv duqv ganh nyei fai? Maaih sic nyei ziangh hoc ninh hnangv haaix nor zoux? Ziex nyungc mbuo zuqc mangc gaax. Mangc ninh nyei maengc, ninh haih ngaengc zuiz nyei fai? Ninh haih caux zuiz leih go nyei fai? Mbuo zuqc gamh nziex Tin-Hungh nyei mienh. Se gorngv mbuo gamh nziex yaac taaih Tin-Hungh nyei mienh, yaac dorngx mbuo taaih Tin-Hungh, naaiv benx nyungc Ziouv yaac oix ceix fuqv bun mbuo. Mbuo zuqc jangx jienv gorngv longx ciouv yaac baac, Ziouv nyei mienh aah, mbuo maiv haih gorngv doqc fai maiv haih zoux haaix nyungc dongh waac gorngv daaih bun ninh mv benx. Mbuo gorngv duqv nyei mv baac mbuo mv duqv fuqv. Mbuo gorngv duqv nyei mv baac dongh mbuo gorngv nyei waac, ninh zungv aengx oix daaux nqaang daaih daanc zuqc mbuo ganh yaac maaih. Naaiv mbuo ganh zuqc faix fim taux deix jauv orqc. Maaih nyungc nor gorngv taux mienh gorngv nyei waac naaic se mv haih mborqv duqv mbuo hingh. Mv gunv ninh gorngv longx gorngv ciouv, ninh gorngv nyei waac naaic se gorngv mbuo haih daaih daaih longc nor, zungv haih ceix zuqc mbuo hnangv, zoux bun mbuo gunv zoux gunv henv, mbuo mv zeiz gunv zoux gunv mau jienv mingh orqc. Mbuo haih henv weic zuqc mienh gorngv nyei waac. Mienh gorngv waac im daaih, yie zuqc daaih daaih zoux ndie, zoux liuz ndie nor yie zuqc jiez sin daaih, caengx jiez daaih, ndongc haaix kouv yaac caengx jiez daaih, zoux daaih bun mienh gorngv nyei waac naaic maiv zien. Yie zoux daaih bun mienh buatc gorngv meih gorngv naaic mv zeiz yie se hnangv nor nyei oc. Za'gengh zien hlo nyei mienh aah, mbuo nyei hnyouv hnamv nyei jauv hlo, mbuo nyei ndo waac lingh wuonh hlo, mbuo nyei sin zaangc yaac aengx dongh mbuo benx hlo nyei mienh, benx domh mienh nyei wuov nyungc eix leiz cuotv daaih bun mienh mangc, bun mienh buatc, bun mienh zieqv duqv gorngv, wuov dauh mienh se benx domh mienh, yiem lingh wuonh wuov bung ndau benx domh mienh, yiem lingh wuonh wuov bung ndau benx yietc dauh hiuv duqv leiz nyei mienh, yiem lingh wuonh wuov bung ndau benx yietc dauh kaux duqv zuqc nyei mienh. Mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv mbuo ginv duqv nyei gorngv mbuo benx haaix nyungc mienh. Nzunc baav mbuo ganh zuqc mangc gorngv haaix dauh zoux mbuo nyei win. Zien-zien win-wangv se haaix dauh? Mbuo nyei zien win-wangv se benx mbuo ganh. Mbuo hnangv haaix hnamv, mbuo ziouc hnangv wuov zoux. Nor gorngv taux mbuo nyei hnyouv naaic hnamv taux haaix nyungc nor, ninh haih dorh jienv mbuo mingh taux wuov bouc ndau. Hnangv gorngv taux yie oix mingh ganh norm dorngx jauv ndongc haaix nyei go, mv baac yie oix mingh se nyei hnyouv oix mingh nor, ndongc haaix go yie mingh duqv taux. Fatv nyei mv baac da'faanh nyei hnyouv maiv eix, yie mv oix mingh. Ndongc haaix nyei fatv, yietv cuotv gaengh hnangv ziouc taux, yie yaac mv mingh, ninh daaih mv taux. Naaiv mbuo nyei hnyouv, nzunc baav laaix mbuo ganh nyei hnyouv hnamv camv daaih, haaix nyungc mbuo yaac nqemh, haaix nyungc mbuo yaac maiv oix, mbuo ganh mv zoux liuz nor mbuo mingh guaix ganh dauh. Naaiv yaac benx nyungc dongh waac maiv horpc zuqc zoux nyei jauv. Mbuo nyei win-wangv mv zeiz ga'nyiec nyei mienh. Mbuo nyei win-wangv se benx mbuo ganh. Mbuo ganh oix zuqc jangx jienv, donv jienv mbuo ganh gorngv, nyungc-nyungc sic mv dungx huaang, oix zuqc mangc dangh mangc ndaangc. Mv dungx zoux bun mienh nyaiv, mv dungx zoux duqv haih jiex ndaangc, mv dungx zoux duqv guai jiex ndaangc. Yaac mv dungx haaix jangx kungx oix zuotc nzengc mienh. Mbuo zuqc gamh nziex yaac taaih Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo zuqc hiuv duqv gorngv, mienh gorngv nyei waac longx ciouv mbuo mv haih mingh aapv mienh, mv baac mbuo zorqv daaih zoux mbuo nyei ndie, zoux mbuo nyei tei weic ceix mbuo gunv zoux gunv hlang, gunv zoux gunv hlo jienv mingh. Yiem mbuo hlo nyei jauv se yiem mbuo hnamv nyei jauv, mv zeiz yiem sin zaangc hnangv oc. Liuz zien-zien mbuo nyei win-wangv se benx mbuo ganh. Weic naaiv mbuo oix zuqc liuc leiz, oix zuqc gunv taux mbuo ganh njiec oc. Mienh muoz-doic, ih hnoi ziangh hoc aengx nzengc nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo mienh muoz-doic yietc zungv oc. Baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbaengx buangh jiex oc. Ging-Sou fiev jienv gorngv hnangv naaiv nor, Yesu zoux ziangh gong naaiv baamh gen, zuqc mienh dorh mingh maaih benx zinh nyaanh, jiu bun hungh baengh dorh mingh sic dorh. Mingh taux Bilaatv Hungh nyei nza'hmien, Bilaatv naaic liuz maiv maaih nyungc zuiz. Hungh baengh doix ninh mbuo oix zoux, ninh mbuo sai yengh zoux doz hoic ninh. Aapv ninh ndamv jienv Ziouv nzangc jaax mingh, ndongc haaix nor kouv ninh maiv koh loh. Weic laaix baamh mienh cingx zuqc hnangv naaiv, zuqc dingc jienv yiem wuov Ziouv nzangc jaax. Liuz ninh nyei nziaamv daaih zuov mbuo nzuonx. Tin-Hungh maaih mbuo maiv longc jienv nyaah. Yesu daaih yiem wuov Ziouv nzangc jaax, gengh jaaix maiv maaih haaix nyungc beiv duqv. Lungh aanx ziangh hoc deic-bung hmuangx nzengc, yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv gu'nyuoz. Mbuo kuaaiv mbaeqc gaengh ndie mbaih maengc, koiv tongx